Maupay nga kulop ha iyo. Yan. Kumusta man kamo ngadi? Amo ba, bisan waray trabaho, makapoy gihap. Okay, matatapos naman kamo dinhi, ano, yana, bali last day niyo yana dinhi. Okay. At least damo it kuan, diri na undang an trabaho. So, kumusta man iyo relasyon ha Ginoo? Diri ba kamo nanluluya, na masulub-on? Permi la malipayon. So, amo ito nga, kuan, an lumabay nga semana, nabaroan naton nga an aton syahan nga katuyanan dinhi ha kalibutan, ano to? Maglipay ha iya. Ngan? Maghatag hin himaya ha iya. So, didto naton nakita nga an pinaagi hin paghatag hin himaya han Dios, aada dida kita nakakabiling hin kalipay gihapon. Okay? Kun diin, amo ito an tinuod nga kalipay. It pinaagi hin paghatag hin himaya han Dios. Di ba? Kay, oo nga, kumbaga, kun kanan kalibutan na aton bubuhaton, nga diri nakakahatag hin himaya han Dios, ito nga kalipay, diri ha tinuod nga kalipay, kay tungod nga an katapusan nito, an kabalyo ito, karat-an liwat. Di ba, kun kanan kalibutan na naton kalipay. Sama to, gintututdoan kita han Biblia, an aton syahan nga panuyo o katuyoanan didi ha kalibutan, paghatag hin himaya ngan paglipay ha iya ha waray katapusan. Kay bisan naton na kita ha langit, kaupod na naton an Dios, maghahatag kita hin himaya ngadto, ngan sigurado nga maglilipay kita. Kay na, di ba, nahinumdom ka man, yakan han pulong han Dios ha Ginpadayag, Kapitulo 20, 3, 4, nasiring ngadto nga tatanggalon han Dios an mga luha ha ira mga mata, mga kabido, di ba? Pagigin masulub-on, tatanggalon iton tanan nga maraot, an kanan ilarom han kamatayon. Amo ito, waray na ito didto an kanan impluwensya han kamatayon. Okay? So, yana, pakiana ko la ha iyo, ito nga kamatuoran na aton nabaroan, parte han paghatag han himaya, ngan paginmalipayon ha iya, nga amo ito naton syahan nga panuyo, ito hiya nga kamatuoran nga imo nabaroan, imo ba ito hiya ginkarawat o ginbubuhat ha imo kinabuhi yana? Ginbubuhat. Ha ano nga pamaagi mo hiya nga ginbubuhat o ginkarawat nga an imo syahan nga panuyo dinhi ha kalibutan para paghatag han himaya ngan pagmalipayon ha Dios? Ano an pamaagi? Ano niyo mga pamaagi para napapakita niyo nga iyo ginkarawat o iyo ginbubuhat na amo ito niyo panuyo, syahan nga panuyo? Kung ano man nakabutang nga Ten Commandments, sundan mo na lang. Ika nga. Amo man na ito, pero amo man na ito, baga sining nga Ten Commandments. Yes. Na, para mga niya, ano, buhaton mo na. Yes. Amo na ito. Ngani, amo mo gawin sa kapwa mo tao para Yes. Amo na ito. Yes. So, amo ito nga an Ten Commandments na ginyakan ni Kuya Lakay. Lakay ito, no? Amo ito napulo nga sugo nga nagahatag ha aton hin kaaram kun hain nalilipay an Dios. Oo, so, amo ito pinaagi nga diri kita, ayaw pangawat, di ba, nakasurat ito, "Do not steal." So, diri kita mangangawat. Amo ito, kuan kita, magpapakita kita hin gugma ha aton igkasitawo, aton katrabaho, aton pamilya, aton amyaw, amo ito hiya. Ano pa? Siring ni Kuya Lakay, pagsunod kuno han napulo nga sugo. Okay? Amo iton usa nga pamaagi nga nakakahatag kan himaya, ngan maglilipay ka. Tinuod ito, maglilipay ka ito kun diri ka nakakapangawat, di ba? Oo. So, maglilipay ka ito, kay diri ka man kaprisuhan, waray ka liwat maraot nga konsensya. Di ba? Nakahatag ka pa hin himaya ha Dios. Ano pa nga pamaagi? Oo. Sakto liwat ito, sakto adto nga kuan nga pinaagi pagtuman han sugo han Dios. Oo. Amo ito iya. Pag-ada han pagtuo ha iya, pagsarig ha iya, di ba, nga labi na kon ha panahon ngan kakurian, no, nagaatubang ka hin pagsulay. Di ba? Kinahanglan may-ada ka pagsarig, kinahanglan magmalipayon ka la gihapon ha Dios, bisan aada ka han panahon han kakurian, kawarayan, di ba? Panahon hin pagsulay, diri nawawara an imo pagtuo. Ngan nagigin malipayon ka la gihapon ha Dios. Kay maaram ka na an tanan nga butang, aada ha kamot han Dios, aada han gahom han Dios, di ba? So, gintugotan hito han Dios matabo, kay tungod nga may-ada hiya maupay nga panuyoanan ha aton. So, yana nga kulop, it aton mababaroan yana liwat, kun ano an giha o giya nga ginhatag ha aton han Dios para paghatag hin sakto nga pagtutdo ha aton hin sakto nga pamaagi, paano naton hiya tatagaan hin himaya, ngan paano kita maglilipay. So, gintagaan kita han Dios hin giha. Okay? So, masasabtan naton kun ano ini nga giha. Pero una nga tanan, okay lang, mag-ampo anay kita, kadali. Sige, pihong aton mata, dukon aton ulo, mag-ampo la kita. Langitnon Amay, salamat han ngatanan nga imo ginbuhat. Salamat han grasya nga imo ginpakita dida kan Jesus. Salamat han imo pagbulig ha amon kada adlaw, an kusog, an hangin nga amon ginhihinga. Ngan salamat han mga tawo nga imo gingagamit para pagkaada hin kami hin makusog nga pagtuo dida kan Jesus. Nag-aampo kami yana nga kulop, buligan mo kami nga magkaada hin pag-intindi, an Baraan nga Espiritu an magtutdo ha amon, ngan maghatag ha amon kalamrag han amon pag-iistoryahan nga mensahe nga tikang ha imo. Dayawon ka waray katapusan, gin-aampo namon ini ha ngaran ni Jesus na amon Manunubos. Amen. Sige, kalingkod kita. So, yana, ano ba't karigsigon it giha o giya? Ano ba't sakto nga Waray-Waray nga kayakan ito? Giha o giya? Giho, iba liwat an giho. Nagdadalos. Giha, ano man karigsigon it giha? Giha. O, giya, kun baga kuan. Giha, giya. Ano it karigsigon para iyo? Pag-intindi niyo it pulong nga giha, ano ba't kahulogan nito? Guide. Amo ito, di ba? Ha English, guide. O, nadiri it Waray-Waray English ito, guide. So, ano, ano? Pinuno, oo, oo, yun, tama yan. Bagan may-ada otoridad. Oo. So, an guide nga iginhatag ha aton han Dios para pagtutdo ha aton hin sakto nga pamaagi, paano kita makakaghatag han himaya han Dios nga maglilipay ha iya ha waray katapusan, amo ito an Biblia. Amo ito an giha nga iginhatag han Dios para pagtutdo ha aton ano an pamaagi, paano kita makakahatag ha iya hin himaya ngan maglilipay ha iya. So, an rason ini, nasiring didi ha, an rason ini, kay tungod an Biblia, asya ini an pulong han Dios. Okay? Nasiring didi ha ikaduha nga Pedro, surat nga ni Pedro ikaduha, Kapitulo 1, bersikulo 20 hasta 21, nasiring ngadi, labaw ha ngatanan, hinumdumi gud niyo nga an ngatanan nga ginsurat ha kasuratan, diri tikang ha kalugaringon nga pag-intindi han mga propeta. 21, kay waray propesiya ha kasuratan nga nagtikang ha kaburut-on han tawo, kundi an mga tawo nagyayakan hin mensahe tikang ha Dios, samtang gingihiyaan hira han Espiritu Santo. So, nasiring didi an pulong han Dios ha ikaduha nga Pedro, Kapitulo 1, bersikulo 20-14, labaw ha ngatanan. Ini nga pulong nga labaw ha ngatanan, nagpapakita ini nga may-ada importante, importante ini hiya. Labaw ha ngatanan. Magyakan ka ngani nga labaw ha ngatanan, importante ito na imo igyayakan. Okay? So, ano ba ini importante nga gintututdo aton? Hinumdumi gud niyo nga an ngatanan nga iginsurat ha kasuratan, hinumduman ta. An ngatanan nga nakasurat didi ha kasuratan, diri tikang ha kalugaringon nga pag-intindi han mga propeta. So, tanan nga nakasurat dinhi, ginpapahinumdom naton, amo ito importante, nahinumduman naton nga ini nga nakasurat dinhi, diri ini tikang han kaburut-on han nagsurat hini. O diri ini tikang ini han kaburut-on han tawo. Amo ito an importante nga aton hinumduman. Okay? Ngan tanan nga nakasurat dinhi, oo, an nagsurat han Biblia, tawo. Amo ito an gingamit han Dios para pagsurat han Biblia. Okay? Pero an nagtututdo han pulong han Dios, kinahanglan naton hinumduman, amo ini an labaw nga tanan, importante nga an ira ginsurat, diri ito tikang ha ira kalugaringon, kaburut-on. Okay? Ano an rason? Nasiring nga 21, kay waray propesiya ha kasuratan nga nagtitikang ha kaburut-on han tawo. Okay, diri ni, tanan nga nakasurat ha Biblia, kailangan naton hinumduman, diri ni nagtitikang han kaburut-on han tawo. Okay? Kundi an mga tawo nagyayakan han mensahe tikang ha Dios. So, an mensahe nga ira ginyayakan, hin-o it pinaka-source? Dios, tikang ha Dios. Diri tikang han kaburut-on han tawo. Nagyayakan tikang ha Dios, samtang gingigiyaan hira han Espiritu Santo. Gingigiyaan, ginga-guide hira han Espiritu Santo. So, buot kadi sidngon, kinahanglan naton hinumduman ngan karawton ngan tumuo nga ini nga nakasurat, han ngatanan nga kasuratan, baraan nga kasuratan o Biblia, kinahanglan naton karawton nga ito hiya, tikang ito ha kaburut-on han Dios. Di ba? Sanglit, masisiring naton ini nga amo ini an pulong han Dios. Kay an rason, kay tikang ini han kaburut-on han Dios. Diri la ini tikang han kaburut-on han tawo. Okay? So, amo ini usa nga rason nga an Biblia la an may-ada giha o gahom nga magtututdo ha aton hin sakto nga pamaagi paano kita makakaghatag hin himaya han Dios, kay tungod pulong ini han Dios. May-ada kamo pakiana o clarification? Waray? So, ini hiya, maaram kita an naghimo han ngatanan, pati gihapon ha tawo, an Dios. Di ba? An Dios an naghimo. An Dios la mismo gihapon an magtututdo ha aton ano an pamaagi o sakto nga pamaagi nga makakahatag kita hin himaya ha iya ngan maglilipay ha iya. An Dios la iton sakto makahatag ha aton. Diri ito nagtitikang ha aton kalugaringon pag-intindi, kalugaringon kaaram, o opinyon han iba nga tawo, imo opinyon, o tikang ha tradisyon, o tikang ha iba nga libro, kundi mababaroan mo la an sakto nga pamaagi hin paghatag han himaya ha Dios, dida la ha Biblia. Kay ano? Kay pulong ini han Dios. Di ba? Tikang ini han kaburut-on han Dios. Sanglit amo la ini nga giha nga magahatag ha aton hin sakto nga pamaagi hin paghatag han himaya han Dios ngan paglipay ha iya. Diri tikang ha aton kalugaringon hunahuna. Diri kita pwede magsiring nga, "Siguro an Dios malilipay kon magsusugad ak hini." Kinahanglan it imo ginkakadahunahuna o paghatag hin himaya han Dios, kon aada it imo hunahuna, kitaa anay an Biblia, kon nasubay ba ito ha Biblia. Kay kon diri ito nasubay ha Biblia, karuyag sidngon, diri ito tikang ha Dios, diri ito nakakahatag hin himaya ha Dios. Nakaintindi ba kamo? So, iginhatag ini ha aton han Dios, ini nga pulong para pagtutdo ha aton hin sakto nga pamaagi paghatag hin himaya ha iya. Yana, kon an Dios naghatag hiya hin Biblia or pulong niya, karuyag sidngon, diri dapat kita magdepende ha aton kalugaringon kaaram or pag-intindi kon paano kita makakahatag hin himaya han Dios. Hunahunaa na la, yakan ni Kuya Lakay, an iya pamaagi para paghatag hin himaya ngan magmalipayon hiya ha Dios, pinaagi han pagtuman han 10 nga sugo, han sugo han Dios. Hunahunaa, kon waray Biblia, waray 10 nga sugo, diri ka makakahatag hin kalipay ha Dios or himaya ha Dios kon waray an 10 nga sugo. Di ba? Diri kita, waray kita sakto nga abilidad pag-intindi han kaburut-on han Dios nga tikang ha aton kalugaringon. Sanglit ano an ginbuhat han Dios? Iya iginpakita an iya kalugaringon, an iya kaburut-on pinaagi han Biblia. Di ba? So, kung gusto nimo masabtan an kaburut-on han Diyos, aada an Biblia. Babasahon nimo, mag-aaram ka han Biblia. Amo ito hiya na gintututdo ha aton. May-ada kamo pakiana? Waray? Klaro ha iyo? Kinahanglan liwat naton karawton kun ini nga Biblia, tikang amo ini an pulong han Diyos, ngan tikang han kaburut-on han Diyos, kinahanglan naton karawton nga an Biblia, kumpleto ini hiya pagtutdo ha aton hin sakto nga pamaagi, parte paghatag hin himaya ngan magmalipayon han Diyos. Biblia, kumpleto na ini hiya. Di mo na kinahanglan hin iba nga libro para mabaroan nimo ano an pamaagi paghatag hin himaya han Diyos, kundi aada na an Biblia. Kumpleto, siring pa nira, kumpleto rekados. Waray it Biblia, di nagkukulang hin pagtutdo ha aton hin sakto nga pamaagi, paano kita makakahatag hin himaya han Diyos. Amo gud la ini an aton giha, ginhatag ha aton han Diyos. Okay? So, yana ito nga Biblia naton giniistoryahan dinhi. Amo iton tinatawag dida nga Daan nga Ginsaaran ngan Bag-o nga Ginsaaran. Amo ito an Biblia. Kundi dida ha Daan nga Ginsaaran ngan Bag-o nga Ginsaaran, aada mo makikita an pulong han Diyos ngan an iya kaburut-on. Okay? May pakiana kamo? Waray, klaro ha iyo? So, pinaagi ini nga Biblia, dida naton makikita kun hin-o an Diyos, ano an sakto nga pamaagi makahatag kita hin himaya ha iya, ada na hi architect, o diri da buhaon hi architect. Awa na kito. So. Okay, oh. So, amo ito hiya nga kuan na an Biblia la an nakakahatag ha aton hin sakto nga pamaagi. Diri na tikang ha opinyon han iba nga tawo. So, amo ito hiya babaroan naton yana. So, yana, kun waray an Biblia, waray an pulong han Diyos, diri ka makakasabot han sakto nga pamaagi, paano ka makakahatag han himaya han Diyos. So, kinahanglan, kun gusto mo makaghatag hin himaya han Diyos, dapat hunahunaon nimo, diri ka magdepende han imo kalugaringon pag-intindi, imo kaaram, or pati liwat an iba nga yakan han iba nga tawo. Okay? Opinyon han iba nga tawo. Kinahanglan, madiretso ka ha Biblia. Okay? Mag-aabre ka han Biblia, magbabasa ka. Ngayon, nasiring didi ha syahan nga surat ni Juan, o First John, Kapitulo 1, bersikulo 4, nasingadi, "Ginsusurat namon ini para mahingpit an aton kalipay." So, ano an yakan ni Juan? "Ginsusurat namon ini." Ano an panuyo kay ano nira ginsurat ini? Para mahingpit an aton kalipay. Ano ba it karuyag sidngon mahingpit? Makumpleto. Di ba? So, siring ni Juan, ni Apostol Juan, ginsurat niya ini nga tanan nga, nagsurat hiya, an panuyoan para makumpleto an aton kalipay, mahingpit an aton kalipay. So, Biblia gud la an makakahatag ha aton sadang or sakto nga pamaagi. Di ba? Waray na iba. Okay, ano ba ito? For example, yana, it na-exist an kanan Muslim, book of, ano to? Muslim? Quran. Di ba? So, diri it Quran, diri hiya sadang, ngan waray gud hiya sakto nga, diri hiya nagtututdo hin sakto nga pamaagi, paano kita makahatag han himaya ha Dios ngan maglilipay ha Dios, kundi Biblia gud la. Nakaintindi kamo? Kay amo an tutdo ha aton han pulong han Dios. Okay? So, unta amo ito nga magdepende la kita ha Biblia, parte han kuan, kun hin-o magtututdo ha aton sakto nga pamaagi, paghatag han himaya, ngan paglipay ha iya. Okay? Diri ka makakasabot kun ano an mga sugo han Dios kun waray an Biblia. Okay? Aada la ha Biblia, imo mababaroan an sugo han Dios, kay tungod an Biblia, amo ito an pulong han Dios. Ngan aada dida an kaburut-on han Dios. May-ada kamo pakiana o gusto niyo paintindi? Paklaro? Waray. So, yana, bisan la usa or duha ka tawo mabaton, ano niyo nabaroan yana? Naton gin-inistoryahan yana. Mahingpit an? Aton kalipay. Oo. Oo, kalipay. Oo, mahingpit. So, ano nga giha o giya nga iginhatag ha aton han Dios para mabaro kita it sakto nga pamaagi, paano kita maghatag hin himaya ha iya ngan maglilipay ha iya? Ano nga giya an ginhatag ha aton han Dios? Parte han magtututdo ha aton sakto nga pamaagi, paghatag han himaya ha Dios ngan pagmalipayon ha iya. Ano an ginhatag ha aton han Dios nga giya? An Biblia. Oo. Kay ano man Biblia an ginhatag han Dios ha aton nga giya, kay ano man kita nakayakan nga an Biblia? Oh. Aw, kan kanito, kan architect? Ah, sige. Diri, paglakat, pagkatapos ko, malakat na gihap kamo. Oo. Aw, diri, ako na mahatag kan architect ito. Sige. Mahapit man ako avenue. Oo, mahapit ka. Oo. Ibibilin ko na lang avenue. Sige nga. Oo. Ano sa nga susi? Ha Avenue. Ha Avenue Hotel. Okay. So, amo ito iya nga giya nga ginhatag ha aton han Dios, aton kalimti, ha. An rason kay ano Biblia, kay amo ito an pulong han Dios. Ngan aada dida an kaburut-on han Dios, di ba? Oo. So, kay nasiyakan kanina an pulong han Dios, tanan nga kasuratan nga ginsurat diri tikang ha kaburut-on han tawo, kundi tikang ha Dios. Oo. So, mag-ampo anay kita kadali, may pakiana pa kamo? Waray na. Waray na, sige. Ampo anay kita kadali. Sige, langitnon nga Amay, salamat hini nga kulop, salamat han mensahe nga imo ginhatag ha amon, nga gintutdoan mo kami nga an sakto nga giha nga magahatag ha amon hin sakto nga panutdoan, paano kami makahatag hin himaya ngan magmalipayon ha imo ha waray katapusan, inin Biblia gud la an giha nga imo ginhatag ha amon. Nag-aampo ako, Dios, an kada usa dinhi, tagaan mo hin kadasig magbasa han Biblia, mag-abri, ngan mag-aram, ngan ikaw an maghatag ha ira hin Biblia nga ira kinahanglan. Inaampo ko nga ikaw an padayon pagbulig ha ira, it ira trabaho, ha ira pamilya, iparayo hira it sakit, ngan iparayo hira it kaluyahon it ira pagtuo, tikang han mga maraot nga plano han kaaway. Ikaw an padayon dayawon, O Dios, kay ikaw an labaw ha ngatanan, ikaw an naghimo ha ngatanan, ginaampo namon ini ha ngaran ni Jesus, namon Manunubos. Amen, amen.